Sabab na tabiat ureueng agam. Yoh gohlom jeuet keu ureueng inong, gohlom jeuet keu peurumoh, nyan ureueng seupôt makam meu'en. Dek, tajak keudeh u Krueng Simpong cit. Mampu buet bang, siat di minggu. Ureueng nyan na ipupok keubeue deh. Mampu ipupok keubeue, meunan krueng. Soe-soe nyang rhot lam krueng berarti talo. Mambang hong jilakée idin mamak, kajak ju, kapeugah lôn pakat, kapeugah si abang pakat. Mak rencana uroe Minggu nyan jak Krueng Simpong siat, peubuet. Jak meu'en pakat si abang, si abang ka mantap nyai pakat. Peugah bak ayah, ayah si inong pakat jak u Krueng Simpong lé calon. Peubuet pun aku bunek deh. Iya, teungoh bri kan. Ipeugah ya, keubeue mupok. Ipok jih lé keubeue nyan, nyang keubeue nyan na raté ku. Iya, keubeue nyan keubeue peugah. Nah, nyang pakat nyan. Geusut mak. Mbah ijak sigoe bék rugoe atang ka ijak beureutakon. Rupanya cukôp leuga ka ijak. Cukôp leubeh ka udi nyan. Mbah ijak sigoe bék rugoe atang ka ijak awai. Jadi, karena belum bisa memiliki, gohlom sah secara hukum, uroe seupôt pakat jak. Persoalannya, ketika ka jeuet keu suami istri, nyan hana pakat lé nyui-nyui duek masalah. Ban ka haleue hana desya lé, hana tabah hana pakat lé. Malah keu lé ureueng inong hom jak bang, kuat that teumanyong kah, kon ka duek inong kon. Kau kalon ban woe ka neujak lom, ka neusok bajée, ka neugantoe lom bajée, ka neupakée sipatu lom, mampu meunyo neujak kota, neumé lôn ka kuat that seumeuteuk ka, inan duek. Ureueng inong peugah lé gurée, anjai kuat jak, habéh lagée éh. Pokok jih hai mé lé, ha? Kata-kata kayém hana sopan dan sebagainya, nyan lôn peuingat ureueng agam ibu. Maka sidroe ureueng inong nyang na ileumé peungeutahuan na geuabeuet-beuet bak gurée, nyan terkendali emosi dengan baik karena geungieng até aneuk. Han geumeukaru, tapi até weueh. Maken treb maken pijuet inong tanyoe, padahai makanan cukôp le-le neupo pakan pijuet jih. Kana imagun lam pruet. Igoe imagun bak dapu, inong droe lam pruet imagun. Maken treb maken sumpieng inong tanyoe muka meunoe. Ka tincu muka. Itu salah kita, Pak. Maka maken treb maka hana lé interest tanyoe, hana lé daya tarik keu ureueng inong. Salah kita juga. Hana lagak lé gata, uroe jih soe lagak droe ngon lôn. Nyan keusalahan tanyoe agam. Nyan inong bunoe lôn peugah na ileumé. Inong nyang hana ileumé. Peue kheun? Walaupun hai jeuet keu meukeue kana droe teuga that mantong. Tunggu tanggal main. Peue tanggal main? Watée sakét nyan kan, peulom lom nyoe kan muda-muda that dum sakét. Asam urat, gula, darah mamèh, urat masam, kencing manis, kencing batu, batu karang. Geuriwat deungon tajak. Jak ukeue hana jeulaih, u likot madrek. Nyan ka nyang anggô-anggô ureueng inong. Bereh, lé keu lé ureueng inong. Roh tameukawen ngon tanyoe ureueng inong jiôh leubeh muda ureueng inong ngon tanyoe. Momom blaih thon beda umu. Nyan cukôp brat meuramah tanyoe agam. Itanyoe cong ideh keu lé. Ureueng inong tari dulo mantong, fasilitas na. Moto bak i rumoh lé-lé boh. Aneuk kunci bak jih uroe nyoe. Tanyoe hana tamat lé kunci jaroe kah nyoe. Nyan tinggai di adé-adé nyoe. Kana beureusakeun jasa hana geuh lam rumoh tangga. Geupeugah lé Nabi, "Kalau kalian baik dengan keluargamu, akulah orang yang paling baik dengan keluargaku." Bapak, meunyoe hana gaséh sayang droeneuh, maka han meurumpok gaséh sayang. Nyan Nabi peugah, "Man la yarham, la yurham." Kalau anda tidak kasih sayang, maka anda tidak peroleh kasih sayang. Nyoe droe hana gaséh gob, hai sayang keu droeneuh. Hukum alam memang demikian. Itu Nabi yang mengatakan. Nyan beuneuh-beuneuh ayah meutuah. Meunyoe tanyoe ka sakét-sakét, teungku, beurasakeun gét-gét, diklik ureueng inong, digulam teuh imé bak dokto, digulam. Mak, tamah ramé hana peue, meunyoe binan tinggai yah kah, kumé. Lagée igulam beutimon cawan keudeh. Item gulam. Kenapa kan? Karena dulunya kita bangun kesetiaan dalam rumah tangga. Nyoe keuh peunteng that, udép siat sagai Teungku. Nyang keujeuet udép siat dalam donya nyoe 50 thon udép. 60 thon tameurumoh tangga, baru 12 thon sampai karu 8 thon. Nyang meunyoe bunoe brôk akai, ikheun laju lé ureueng inong, "Teungku tanggal main." Tanyoe ka batuk-batuk. Di batuk iék, lagèe nyan ipok iék. Teubiet keudroe hana tathèe lé, kana meudua nyan mandum kran ka habéh lom. Ikheun lé aneuk, "Mama, ayah ka geutôi ék lom, ka hue mon." Nyan di tadeungoe kata-kata. Oh, ma hue kheun. Tabeudôh hanjeuet lé. Karena dulunya anda kasar. Mama neurah ék ayah, nyan yah kah kon yah lôn. Nyoe hana gobnyan, hana lôn, hana kah lam donya. Bala jasa riok grah keudroe. Irah lé aneuk, aneuk pih na ya beuet. Ka irah. Ka boh beuda-beuda beuh. Keuntal that beuh nyan. Mamak ka lheueh, kusok bajèe, boh minyeuk mangat beuh beuh. Ma, ho tamè, mak. Lagèe biasa aju, ateueh kursi roda. Tulak bak trai, adé. Adé, adé bak trai. Beungoh adé teupeu ikot. Peue lom itu ujeuen lagèe masalah nyang ujeuen jampung angén tu. Aneuk ngunci moto bak ureueng inong, ureueng inong ci cukup tari mandong hai 15 thon beda peue tadi. Reukeu tanyoe jak aneuk ngunci bajèe, ilakèe ikheun dan teukreh. Adek, pamit ya. Geutap ramah-ramah. Ha, kejap. Kujak-jak sa, kuduek i rumoh. Hana nyaman i rumoh. Beu alat dua ploh peuet i rumoh. Hai kuduek i rumoh, han beutah lé i rumoh, nan teupeue. Hana pri-pri kejap. Tabeudôh, hana tabeudôh lé. Pokok jih lakèe idin, nyan duek beugöt, nan deungoe bèk cerewet, meulungkok ukeue tan cocok. Cing, ngon pudek moto nunggu. Lhèe goe kocok gai di rumoh. Moto kali tablong, beuta-beuta baroesa keuh hana taba. Baroesa keuh watèe lakèe sigoe minggu hana watèe keu ureueng inong. Keu gob na watèe, nyoe sakét that. Nyang meunan. Itôh jeuet. Seupôt ka itôh jeuet. Ikheun lé aneuk, "Mama, ujeuen." Ija kacok. Ija bak adé bak uroe. Ikeue tanyoe, dih tadeungoe. Ayah bak trai, ija ilèe kacok. Ija ilèe yue cok. Basah ija hana kaéh di malam nyan sipré-sipré sarong meutai peutamong. Basah ija keusidroe teuka sijuek, basah ija ban saboh rumoh sijuek. Hana lé yue. Nyan ingat syaram dua. Nyang keuluwa peutakot droe ureueng agam. Ilôn droe teumakot teungoh peugah. Ingat droe, ihu teungoh. Maka bèk teulampau, jangan melampaui batas. Beuna gaséh sayang lam rumoh tangga. Cekcok, karu-karu sigoe-goe sapoe nyang biasa lu. Andui nyan teuh gèt mantap that. Biasa nyan, nyang bèk tadaji ureueng inong, tapojok abéh-abéh. Demikian juga ibu. Droeneuh ibu meutuah yang berbahagia, droeneuh mita ridha suami. Ho neujak neulakèe idin bak lakoe, sabab droeneuh kana ureueng nyang kendali. Nyan agama lagèe nyan mengajarkan. Ho neujak meudan, teumasok neujak beuet. Payah lakèe idin bak suami. Cuba, peue na idin lôn tuan jak beuet eunteuk uroe Jumat, alhamdulillah meutuah. Adak hana kalakèe idin, kupeu idin, tapi kana gata ureueng meuileumèe talakèe idin bak lôn. Jak meutuah. Lôn jak intat keu lôn sabab kajak beuet. Ureueng inong meutuah. Man jak beuet payah lakèe idin Teungku? Iya, karena anda sudah punya suami. Karena pengatur dan pengayom dan ureueng nyang pimpin rumah tangga adalah suami. Ar-rajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatih. Sidroe ureueng agam pemimpin dalam rumah tangga, nanti ada tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, putra yang dipimpin. Geujaga sabe ureueng inong, ho na geujak geujaga. Disiplin, teulai woe geutelepon keupeue, geujaga supaya gobnyan bèk jeuet keu dayus. Meunyoe kana laporan dari gob meunoe-meunoe ureueng inong droe, langsung ureueng inong geuhôi geupeuriksa. Bukan cemburu, tapi itu menjaga supaya keluarganya tetap selamat. Bèk jeuet keu dayus, karena dayus nyan asoe nuraka, hadirin berbahagia. Maka meunyoe lagèe nyan ceurita jih Teungku, tanyoe ureueng inong dan ureueng agam lakoe binoe saling pengertian supaya aneuk seulamat. Oh, maté droeneuh, maté lôn, maté geutanyoe mandum tinggai aneuk. Maka anak bisa meniru kebaikan-kebaikan yang dikesankan ditinggalkan lewat kehidupan dalam rumah tangga bersama ayah dan bundanya. Bapak dan Ibu yang berbahagia, watèe Nabi ka geualami begitu dahsyat cobaan, teutap lam saba. Nabi kadang-kadang nyang teubiet kata-kata bak Nabi sagai geulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi keutahanan jiwa lôn. Ya Allah, neubi lôn beuteutap saba. Neubi, ya Allah, beu lôn peutheun até." Hantom geukheun meusikrek, "Ya Allah, dumnoe balasan keu lôn. Ata gèt lôn peubuet, ya Allah, sampai tiep lôn direm ngon batèe dibiarkan." Ndak pernah. Malah geutawarkan bantuan lé malaikat. Geutulak bantuan. Nyang lôn tuntut adalah keuridaan Po lôn. Maka ureueng syik bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, hana nyang tatuntut lé droeneuh, lé geutanyoe mandum menurut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali keuridaan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya wajar sekalilah geubi pelajaran kepada geutanyoe lé taseumayang takheun, "Ilahi anta maqsudi, wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Nyan, takheun tabi, tabaca sabe. Ya Allah, droeneuh tujuan lôn, anta maqsudi. Laén hana tujuan geutanyoe kecuali Allah Subhanahu wa Taala. Maka dalam batén geutanyoe sabe-sabe, hana Tuhan kecuali Allah. La ilaha illallah, la mawjud illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. La ilaha illallah, la murida illallah. La ilaha illallah, la yara illallah. Nyang meunan ucapan dan meunan mestinya praktek geutanyoe. Insya Allah, dengan bahagia selalu geutanyoe dijaga oleh Allah Subhanahu wa Taala ketika kita sudah paham dan mengerti benar siapa Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia, karena Nabi geuturi Allah. Karena Nabi that geuyakini kepada Allah Subhanahu wa Taala bahwa Nabi han geubiarkan begitu saja tinggai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geutamah watèe geucurhat bak Khadijah, kayém that Nabi geuulang-ulang kalimat nyang kheun lé Khadijah, "Ya Rasulullah, Muhammad meutuah, wahai anak pamanku, wahai anak saudaraku, yakinlah bahwa Allah Subhanahu wa Taala tidak akan menyia-nyiakan engkau." Nyoe peureulèe Teungku, motivasi di dalam rumah tangga daripada ureueng inong di dalam rangka tanyoe tajalankan kehidupan dalam dunia nyoe. Peureulèe seumangat-seumangat lagèe nyan, maka sabe terkenang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia, watèe ka lengkap kesabaran, maka bak saboh malam, bak malam 27 Rajab nyoe keuh nyoe terjadi peristiwa Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuh malam nyan geuserukan Jibril yang membuat Jibril tercengang. Karena hantom sebelumnya na perintah lagèe nyan. Hana tom pernah nyan na informasi bahwa ada manusia yang namanya, walaupun nabi sekalipun, yang diundang ke langit, tidak ada. Tapi malam nyan keuh Allah neukheun bak Jibril, "Jibril, na lôn, ya Allah. Hentikan zikirmu malam ini." Peue ka kiamat nanggroe nyoe, Tuhan? Kon, Jibril. Pakon jih, ya Allah? Gata malam nyoe na tugas laén. Gata tajak lam syeuruga, tabok, tacok saboh keundaraan nyang namanya Burak, tapeutreun u donya. Ho lôn ba, ya Allah, taba Muhammad geunaséh lôn keunoe. Jibril teungku meutuah han geujeuet teumanyong, peunasaran-peunasaran han geujeuet tanyong. Han geujeuet tanyong, meuseu keuneuk tanyong, "Ya Allah, Muhammad leumeh u langèt. Nyan man nabi-nabi laén hana leumeh awai ék moh." Nyan hana meunyet-nyet meunan malaikat. Malaikat pane na meunyet-nyet meunan lagèe tadi. Meunyoe tanyong kan teumasok keu tanyong ibi keunan tanyong nyang beugok. Ma ék moh hana neubi keu populan jih keu lôn mantong moh. Man lôn mantong undang khauri, Imam Teungku Yusri hana undang. Keunan meunan tanyoe. Hai peugah gaya nyan. Kalau peugah Teungku Yusri, Man Teungku Muhammad hana peugah. Peugah Teungku Muhammad terus, Man Teungku Syukri hana peugah. Tak peugah mantong gampông lé. Peugah geutanyoe, tapeugah keu ureueng laén. Malaikat Jibril hana meunan. Hana kheun, "Ya Allah, eh muoh Muhammad mantong neumé." Jadi, peutreun Nabi Adam, peuék Nabi Muhammad. Keunoe macam tu kan? Nah, sidroe manusia treun u miyueb, sidroe manusia nyang namanya Nabi dua-dua, peuék watèe. Nabi Adam dari ateueh peutreun u miyueb, Nabi Muhammad dari miyueb, ék watèe. Man soe na keumampuan awak laén meunan? Peue mangat nyang ék u langèt, beuka ék u langèt nyang keulian. Nyang cara geupeutreun Nabi Adam, nam pikiran. Peue lagèe tanyoe treun dari bak u meucru-cru yuk. Meunyo han sép teungku kuasa Allah Subhanahu wa Taala. Nyang beda pike ngon logika, makanya geupeugah hanjeuet ngon akai katanya. Mestinya dengan hati, dengan iman. Ya, lagèe dipeugah bunoe, hai kab lé akai, akai pih ada Allah peugah. Nyan rayeuk that masalah, nyang pane jeuet nyan that lé akai. Itamong masalah, iteubiet akai u luwa. Ban iteubiet akai u luwa, ka jeuet ureueng pungo deungon akai talé. Ureueng chik meutuah ayah yang berbahagia. Geutreun lé malaikat Jibril geupeungon lé Mikail. Geucok Nabi Muhammad geubeulah dada. Geupeusuci beureuséh. Apakah kotor sebelumnya? Oh, kau meunan muphom. Peue makna? Maknanya adalah menghadap Allah mesti dengan hati yang bersih. Nyang keujeuet tanyoe nyang meutuah menghadap Allah jak umon lé, taharah ilèe. Nyang keujeuet lam kitab tetap bab taharah leubeh awai. Lam kitab fikah. Bab taharah panjang lebar diceritakan. Mestinya kita bersih. Mestinya kita suci. Oh ka suci, nyan ka pasti gleh. Meunyoe gleh, gohlom teuntèe suci. Nyang meunan nunggu. Ha? Oh ka suci, ka pasti gleh. Oh gleh, gohlom teuntèe suci. Maka yang meurunoe bukan kebersihan, tapi kesucian. Oh ka tameurunoe kesucian, maka terajar sendiri kebersihan. Meunyoe ka tameurunoe suci. Meunyoe ka tameurunoe suci, nyan gleh terajar dengan sendirinya. Nyang meunan nunggu. Hanya pisahkan. Suci dan bersih sebenarnya nggak bisa dipisahkan. Saban lagèe meunoe. Iman ngon Islam hana bisa. Iman lahé, batin. Islam lahé, iman batin. Pat tanda sidroe ureueng na iman ketika meugerak lahé. Pat tanda sidroe ureueng kon iman, ipeutunyok lé lahé. Iman batin, Islam lahé. Ketika lahé meugerak, soe gerak? Didorong oleh keimanan, maka lahirlah ubudiyah. Watèe lahé ubudiyah, tanda-tanda yang dia lakukan ubudiyah itu adalah, itu merupakan jelmaan iman. Nyan manifestasi iman. Ka, lagèe tuboh ngon nyawöng. Pajan tateupeue mantong udép, mantong na nyawöng lam tuboh, ketika lahirnya ada gerakan, ada aktivitas, tuboh mantong meugerak, na nyawöng lam tuboh. Nyawöng batin, tuboh lahé. Ka. Lôn tanyong dikit, nyoe kan teumanyong dijaweueb bèk meuribangai goe teumanyong. Umi mandum. Mantong jaga na? Mantong. Angén na? Na angén. Halo, angén na? Na. Pat angén? Pat angén? Neudrop satu baroe gari keunoe. Bak ureueng-ureueng nyang peugah hana Tuhan saban dan di, nyang item beuet nyan mantong peunoh ka jih. Itanyoe tameungaku na angén, trok bak angén mirah tapeugah hana, ta-eu hantom. Oh, grop nyan angén mirah ka. Sang-sang mirah di bibit doa abah. Pajan tateupeue na angén, ketika nyang lahé ada gerak. Meugerak ôn kayèe, meugerak abée bak jalan, jipupot ôk geutanyoe teungoh tajak, bahkan meusilak jak trok, nyan tanda na angén. Nyang meunan ka. Ureueng chik bak meutuah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Menghadap Allah mesti dengan hati yang bersih. Maka hati-hati peureulèe. Beurangkatlah Nabi hadirin berbahagia. Watèe geutanyong bak Nabi, bak Jibril ho tajak, watèe geujaweueb lé Jibril, inan mantong Teungku meutuah. Kôb nyaman até Nabi Muhammad. Makanya mestinya geutanyoe ketika tadeungoe kata-kata Allah, nyan beuseunang. Beugalak. Galak hana tapeugah-peugah. Itong keudroe lé jiwa nyang beutôi. Jiwa nyang beutôi. Enggak bisa dibuat-buat. Nyan hanjeuet-hanjeuet nyang bohong-bohongan nyang geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Keutika tadeungoe nama Allah, cit seunang teugalak. Meunan, meunyoe geupeugah lé Imam Ghazali, tanda-tanda umum tanyoe ka geusayang lé Allah, ka galak lé Allah. Galak keu buet geuh. Keu buet geuh galak, galak keupada keubajikan. Tadeungoe nan Allah galak. Tadeungoe azan galak. Nyan ka hana beugét-beugét, cit galak. Hai sidroe taduek, soe nyang pasal keu nyang galak. Jadi memang galak karena hatinya menyambut baik. Ka. Óh watée galak, na reuncana peubuet. Tadeungoe seuruan di gampông, kaum muslimin dan muslimat, bahwa geutanyoe tieb malam minggu na beuet keu ureuëng agam, maka keu ibu-ibu, keu ureuëng inong, lheueh Jumat, setiap Jumat, nyang umpamanya peuman, nyang galak deh deungoe. Galak. Tapi nyang hana galak baten, lahé deuh laju meunyoe geuduek sidroe geuh. Ureuëng seupôt beuet, ikei kupike peuman bantuan tanyoe. Nyan teubiet su geuh. Tapi ureuëng galak bunoe lam rumoh, alhamdulillah ya Allah. Meskipun gobnyan geulam teuntée geuteumé jak sabe, gobnyan ureuëng mita raseuki malam teungku, tapi galak disambot lé até, alhamdulillah ya Allah. Dia tidak bisa jalan, tapi dia beranggapan bahwa ureuëng laén jeuet jak teungku. Nyan galak. Ka disambot lé geuh. Dah. Oh galak. Reuncana, na reuncana peubuet ata galak nyan. Watée geupeubuet, kayém jadeh. Nyan tanda di antara sekian banyak tanda Allah ka gaséh tanyoe lé Imam Ghazali, lagée nyan. Sebaliknya, meunyoe gohlom gaséh sayang Allah keupada geutanyoe, tareuncana buet gét, nyang kayém hana tumbôi, na saja halangan. Meusé beuet malam minggu. Lahé aneuk miet pih malam minggu. Nyan hana mungken tabeuet. Pokok jih hana jeulaih teubiet. Nyang lagée bang peudeh beuet malam nyoe, anjir, that nyoe bak lahé aneuk miet. Minggu keue trok tunangan aneuk miet malam minggu jih, nyan hana mungken tatinggai. Malam minggu keue lom hana jadi lom, iyah tuan ipok lé geubeue. Kiban dia beuet. Malam minggu keue lom batal lom beuet, peugah mak tuan lom. Na saja masalah. Malam minggu keue lom hana jadi cit, peugah banjir mantong boh lancôh. Rumoh-rumoh ureuëng teumbeuet banjir, padahai na beuet mah. Pokok jih kayém hana jadi, nyan tanda jih beudôh. Kayém hana jadi. Nah, nyan jadi tanda meunyoe. Tapi meunyoe bak buet nyang hana faedah, roh tanyoe teubiet. Nyan na istighfar laju, "Ya Allah, pakon bak buet hana faedah, sabe na lôn inan. Tina buet-buet gét sabe lôn peusai, ya Allah." Nah, nyang keujeuet peureulée that teungku ridha Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Ureuëng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Nabi puas that, bangga that, bahagia lah. Nyan tanyoe bangga that. Pakon? Ketika geuridai lé Allah, geuteupeue lé Nabi, geuucapkan lé Nabi lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe saboh keulebihan. Nyan watée nyan geukheun lé Jibril, "Ya Allah, Muhammad lôn, ya, Muhammad." Maka Nabi teungoh geubeudôh, teungoh geubeudôh lé Jibril. Geutanyong lé Nabi, "Ila aina Jibril?" Ho tajak Jibril? "Ila rabbika," kepada Tuhanmu. Watée geudeungoe kata-kata kepada Tuhanmu, "Ila rabbika," teungku meutuah, nyan dek kita, andai kata teungoh deuk sang-sang ka lheueh pajoh meukanan. Teungoh susah, ka ada susah. Begitu agung nama Allah Subhanahu wa Taala. Pakon bisa mengobati segala-galanya dengan kalimat kata Allah? Karena Nabi sangat paham apa itu kata Allah. Maka meunoe peureulée tapeugah makrifat kepada Allah. Watée geudeungoe kata-kata Allah, itu adalah solusi dalam semua problem. Allah Subhanahu wa Taala. Allah Po lôn. Na teuingat teungku watée Nabi ipumanoe ngon tanoh lé gob, hana lé Khadijah. Ipumanoe ngon kotoran lé gob, ngon ie leubeueng basa geutanyoe. Geuwoe Nabi dipeugleh, geupeugleh lé Fatimah. Watée teungoh geupeugleh lé Fatimah, geucok tanoh-tanoh dum bak ulée Rasulullah, Fatimah sambil rhot ie mata. Watée rhot ie mata, Nabi juga rhot ie mata. Nabi rhot ie mata bukan karena cengeng. Nabi geumo rhot ie mata seudeh keu aneuk geuh. Nyan dak tanyoe meunan, keutika aneuk dara geutanyoe ka dimo keu geutanyoe, meunyoe bunoe kon hana tamoe, inoe roh tamoe tanyoe ayah. Karena terharu teuh aneuk geutanyoe dimoe keu geutanyoe, sedih keu geutanyoe. Makanya tangisan Nabi bukanlah menunjukkan ketidaksabaran beliau, bukanlah menunjukkan ketidaksenangnya beliau terhadap peristiwa tersebut, dan kon hana reda, tapi geumoe Nabi nyan karena begitu Nabi terharu dengan tangisan anaknya yang tercinta, Siti Fatimah Az-Zahra. Nyan meunan ureueng syik berbahagia. Teubiet kata-kata Nabi sikrek. Phon geukheun meunoe, "Ayah, sampai até awak nyoe ipeubuet nyoe ateueh droen, Ayah." "Iya, Nak. Memang neuk seulama hana lé bunda keu awak nyoe ka beuhe lagée nyoe. Memang neuk seulama hana lé Abu Thalib awak nyoe ka gasa meunoe. Tapi, Nak, kita masih punya Allah. Watée kheun geutanyoe na Allah nyoe, Allah adalah solusi dalam semua problem yang kita hadapi." Maka watée geukheun lé Jibril, "Ila rabbika," kepada Tuhanmu, mandum persoalan selesai. Maka geuba Nabi Muhammad dengan burak, dengan kecepatan yang sangat tinggi sekali. Nyan hana soe lampaui kecepatan nyang diplueng burak triliunan kilometer per detik. Nyan hana kendaraan laén nyang akan dipeugét di manusia lam dunia, kapan pun dan oleh siapa pun juga, nyan bék pengaruh Teungku meutuah yang berbahagia. Sangat luar biasa. Ka. Ho geuba, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Pat Masjid Aqsa nyan? Di Palestin. Masjid Aqsa yang alladzi barakna haulah, yang telah Kami berkati di sekelilingnya. Ngon peue geuberkati? Nyang keulileng nyan dum kubu-kubu aulia Allah, dum kubu-kubu para anbiya dum di acah inan. Geuberkati lé Allah Subhanahu wa Taala. Keupeue Nabi geumé? "Linuriyahu min ayatina." Agar Kami dapat memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Kami. Takjub Nabi, peue nyang geukalon luar biasa. Jai that-that nyang geukalon nyang geupeuleumah lé Allah bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam peurjalanan Nabi, Nabi geukalon ureueng keumukoh, lheueh keumukoh, geukoh ikeue, teumoh likot. Nabi geukalon ureueng pajoh bangke, sie geuh na bangke karat. Mansoe ureueng pajoh bangke, sie nyang gét na, dageng seugar na pakai pajoh bangke. Nyang geutamsil jih ureueng lam donya, ureueng inong droe na nyang haleue, inong gob mita. Asai ka jeuet keu inong droe, cit ka hana gét lé, cit ka gét inong gob. Cit ka meunan teuh. Nah, bihu mantong ie lé gob honda nyan, cit ka galak tanyoe. Honda, di tai tanyoe ka hana gét lé honda nyan. Sabab ka lheueh tai. Cit ka meunan Teungku meutuah, nyoe akai peurangui manusia. Asai tajak, asai eu cukôp paih inong gob. Asai ka na inong droe, nyan inong gob saja peugah paih. Ipo nyoe peugah inong jih paih that, inong nyoe peugah inong jih paih that. Padahai di teumpat dua, mandua tampa. Nyoe keuh nyoe Teungku fitnah donya. Beuhati-hati, meunan si ureueng inong. Bèrèh that abang pulan, peulom na geuteugor jak pasai. Sidroe dek. Sidroe abang. Man keu na ayah aneuk miet, keu na moto, mangkok ngon RBT. Han teumé enta. Sayang droe keuh. Hana peurhatian suami keuh. Nyan ureueng inong cukôp paloe meunyoe deungoe kata-kata sayang gob itu. Nyan teungoh seumarah deungoe. Nyang isayang lé lakoe uroe seumalam ngoh tuan. Atai kheun lé gob sikrek, sayang droe keuh. Nyan cukôp paloe beutôi lôn. Nyan tinggai ureueng teupeu gét that akai bang nyan sayang keu lôn. Nyang ibi pakaian, ibloe pakaian, ibi makanan lé lakoe, nyan tinggai lé. Atai kheun lé gob sayang sikrek. Nyang isi agam nyang lakoe nyan, nyang keu inong raya, nyang kheun sayang keu inong gob. Mangko peunyakét. Maka droeneuh ureueng inong bèk neupeungaruh ngon kata-kata sayang lakoe gob. Brok, gét, ganteng hana, gasien papa, lakoe droe teuh. Meunan cit droe, meunan cit lôn, bapak meutuah. Inong droe adalah segala-galanya. Nyang supaya bèk hai tatanggung jaweueb singoh nanggroe akhirat. Ka. Ureueng chik meutuah, manyang keuh meunoe ikoh ikeue timoh likot, ureueng seudeukah. Nyan keuh meunan ureueng seudeukah. Maka jih droeneuh ibu nyang seudeukah kawé meunan. Nyang keu kayue hareuta geutamah lé Allah. Nyang neujok sumbangan keu acara nyoe, neujok sumbangan keu dayah, neujok sumbangan keu meuseujid, neujok seudeukah keu aneuk yatim, neujok seudeukah keu ureueng jak beuet, keu santri woe jak beuet. Watèe ibalek neupeuseudeukah, seudeukah ubé ôk, kareuna na péng droeneuh. Droeneuh beulanja na agam hana, atau na agam han tem jak beuet. Ya, neujok keu aneuk gob nyang tem jak beuet. Pajan balek u dayah Teungku? Insya Allah singoh ibu lheueh Jumat. Watèe lewat tamong uroe rumoh zat singoh neumbeuh. Pun acara ibu, pokok jih tamong siat. Ka neujok amplop saboh, bibina mudah. Nyan keuh nyang berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam sebuah biji. Berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam sebuah biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai 100 biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai 100 biji. Nyan balasan Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe ureueng nyang dermawan, teumasok nyang droeneuh lakukan bak uroe dan bak malam nyoe, Bapak Ibu nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nabi juga melihat na ureueng beureukah kayèe. Ureueng beureukah kayèe lheueh geurot ngon taloe, geugrak hai geumè, geubuka lom taloe, kon geupiôh kayèe tapi geutamah. Ya. Nyan tamsil ureueng sawan. Dosa nyoe gohlom geutobat, laén ka geutamah, bangga deungon dosa-dosa. Watèe han ék geumè kayèe, geuplok taloe, meudeh geupinah, nyoe kon geutamah. Nyan mandum geutanyong bak Jibril, "Ah, kenapa ini Jibril? Pakon nyoe Jibril? Soe nyoe?" "Nyan umat gata Muhammad." "Mampu makna meunan ya Jibril, dosa nyang ka ipeubuet hana lom itobat, hai Muhammad meutuah. Man? Laén itamah." Maka ureueng syik nyang berbahagia, nyoe tamsil-tamsil nyang peuleumah lé Allah lam pandangan Nabi dalam perjalanan Isra wal Mi'raj Rasulullah beujeuet keu ibrah. Maka tapeugah meunoe ibratan linnasi ajma'in, beujeuet keu pelajaran bagi geutanyoe manusia sekaliannya. Dosa nyoe tatobat beubagaih. Ya. Beukaén istighfar, beukaén tobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Oh, watèe ridha Allah hana teuntèe mi. Watèe geuridhai lé Allah, lam saboh watèe ibadat nyan watèe ngon nyan tamong syeuruga. Hana sulit bagi Allah, hana payah bagi Allah. Demikian sebaliknya. Nah, maka bèk neupeuéléh, bèk neutunda-tunda ibadat. Maka untuk kalimat taubat dalam ibadat ndak ada istilah menunda. Nyang na kalimat badiru bil a'mali shalihah, segera kamu melakukan amal saleh, segera. Nah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Wasari'u, bubagah-bagah, plueng-plueng ju, beuteuga-teuga plueng, bubagah. Ya, meunan tu. Ya, bèk slow. Ya, meunan. Jadi, kata-kata untuk taubat memang demikian nyang ka lheueh geupeurunoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, para malaikat yang menjaga pintu-pintu langit mamandum tercengang, terheran-heran, pakon selama geujaga-jaga pintu langit hana pernah na meusidroe hamba Allah Subhanahu wa Taala nyang geuundang u langét keucuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syik meutuwah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan kalon hasil daripada kesabaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan mukjizat. Nah, setelah Al-Quran inilah mukjizat terbesar yang geuhadiah lé Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pakon u langét nyan reuet, sehingga ureueng kheun meunoe. Tika abéh simak Isra Mi'raj, mikheun dilée ureueng ipeurunoe keu ureueng laén. Nyang ka eu, kon nyan bukti bahwa Tuhan di langét. Ya, nunggu kan? Nyang tamong ileumèe gob inan. Nyang kon deuh ka eu bukti bahwa Tuhan di langét. Meunyoe kon Tuhan di langét, peubuet Nabi geumè reuet u langét. Meumè reuet di lam gunong, lam gunong droe. Nyan bagi ureueng-ureueng nyang baru belajar, ureueng-ureueng nyang ikot beuet siat mantong bak ureueng teuteuntu nyang kon beuet lagèe beuet tabeuet geutanyoe bak gurèe, nyang meunan ileumèe-ileumèe meuramah. Bahwa Tuhan di langét. Memang Teungku, Nabi geucok seumayang u langét. Nabi nyang jak u langét, kon Tuhan di langét. Pakon kon Tuhan di langét? Tuhan hana meuhajat teumpat, karena Tuhan ka na nyang gohlom na teumpat. Nyang gohlom ngon ileumèe ngon akai mantong pih meuteumèe. Maka droe bèk teupeungaruh. Nyang keujeuet, hanjeuet putôh beuet. Pajan putôh beuet, oh, putôh nyawöng. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, nyan pedoman lagèe nyan. Nah, kadang-kadang teupeungaruh tanyoe. Tanyoe nyang ka syiek-syiek ban tajak majelis taklim, meurumpok keudè ikeue ban talewat, meulinteung ngon keudè, keunan ureueng duek bak keudè kupi. Ho bang. Na beuet malam nyoe kamoe meunasah. Ireuen di droe keudroe, ka tuha peue beuet lé lom. Peue beuet droe tuha nyan, peue teupeue lom. Teupeungaruh geuh ngon kata-kata nyan, geuduek dalam keudè kupi keudua sampé ngon polek. Nyan jeuet, nyan na lahdi. Meunyoe jak beuet ngon trok tuha bunoe hana lahdi, nyoe. Nyoe nyang na lam hadis, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Kon tuha bataih jak beuet, tapi maté bataih beuet, geupeugah lé Nabi. Kon keu malém. Supaya melepaskan diri kita daripada kewajiban dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kon keu malém, meurutak tanyoe, pane malém lom nunggu rutak tanyoe ka tuha. Meunoe peugah lé gurèe, meudeh peugah tanyoe. Meunyoe geupeugah lé gurèe bak dayah sunut, tapeugah tanyoe kunut. Paih that geupeugah, nah, paih tadeungoe, jih. Nyang tadeungoe cit that haba. Meunyoe bak beuet ka meunan jih ureueng, ha, ha, haba jih. Dia teungoh, ubat teungoh nyang keu beuet. That ka trok lam meunasah cit ka ha ho. I gurèe seumeubeuet na meulhèe droe ureueng teumeunga meunan ka geuh malèe beutôi keudeh bèk maté lam meunasah jaweueb. Nyang malèe nyang seumeubeuet meunan na di YouTube. Siat ka teungoh. Ié mata roh, seudeh that bak beuet, roh ié mata, ié mata gitu. Brat that. Nyang keu ureueng syik meutuah ayah nyang berbahagia. Buka lé. Nabi sallallahu alaihi wasallam diajak berjalan ke syurga. Maka Nabi geuturi soe-soe ureueng calon penghuni syurga singoh. Nyang geuceurita lé Nabi bak keuluwarga. Ha, geuceurita bak sahabat watèe Nabi geuwoe mi'raj, "Saya juga diajak." Geuceurita bak Fatimah, geuceurita bak Saidina Ali, geuceurita bak sahabat-sahabat laén. "Lôn geuajak berjalan ke syurga, geumè lé malaikat." Maka Nabi geuteusoe kiban model penghuni syurga singoh dan kiban model penghuni neraka dan ancaman azab-azab nyang geurasa lé penghuni neraka singoh di akhirat. Maka geuklik Nabi cukup brat tanggong dua. Watèe Nabi geumi'raj lam rumoh geuklik cukup brat, nyan gara-gara nyan geutimoh jawaban nyan. Watèe geutanyong pakon neuklik ya Rasulullah, geuceurita nyan. Ya geuklik Nabi watèe geukalon bayangan singoh ancaman bagi orang-orang penghuni neraka Allah Subhanahu wa Taala. Geupeugah na ureueng inong nyang ulèe ngon badan beda-beda. Ulèe-ulèe bui, badan-badan keulidèe. Ulèe nyang meugantoe. Jadi, geutanyoe kon lagèe nyoe, kon lagèe droe teuh, kon mandum lagèe droe geubangkét nyoe. Na nyang geubangkét ulèe bui badan manusia, na ulèe bui badan asèe. Na nyang bui ban saboh rumoh. Ban saboh rumoh bui. Man pakon bui ban saboh rumoh, ban saboh rumoh na seumayang. Jadi watèe di ureueng inong kala di lakoe, "Eh, droe nyang bui lakoe." Geukheun lé lakoe, "Eh, gata pih bui." Man jih soe, jih aneuk teuh bui cit. Jih soe, jih yah tuan, yah tuan pih bui. Jih soe, mak tuan, mak tuan pih bui. Nyang keunan ba gata deungoe, singoh meunyoe seumpat keujadian meunan teuh geubangkét di akhirat. Naudzubillah min dzalik. Sabab ka lheueh keujadian masa Nabi, na ureueng maté deungoe watèe teumanoe ka jeuet keu bui keulayi. Nyan kan geumeudoa lé Nabi dudoe, "Ya Allah, neusayang keu lôn, keu umat lôn, bèk neupeumalèe umat lôn lam donya, ya Allah. Andai kata neukeuneuk azab lé droe, neukeuneuk huköm, ya Allah, bèk neuhuköm di donya, neuhuköm di akhirat singoh." Berarti di akhirat singoh na beurlaku huköm nyan, kareuna di donya ka geulakèe lé Nabi. Nyang keujeuet payah neukheun teurimong gaséh keu Nabi le that-that. Geumeudoa lé Nabi, "Ya Allah, bèk jeuet umat lôn walau hana seumayang, bèk jeuet lam donya keu bui. Dak meukeun na geumeudoa lé Nabi Muhammad jameun geumeudoa beu maté beuh, trok ngon malam singoh, na peue tatanom bui. Pokok jih watèe meuninggai Teungku Imum sabe susah. Bak geudeungoe pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ureueng meuninggai nyan geuturi lé Teungku Imum. Teungku Imum teungoh malam geuduek hana teuntèe. Tanyong lé ureueng inong, "Peue ayah, awai that meudoh, peue seumayang tahajud?" "Kon." "Ha, jok seumayang nyoe, hana kuteupeu kheun." "Pakon?" "Tanyoe pengumuman meunasah 4 bulan meuninggai." "Man jih meuninggai pakon lôn hana deungoe, jih hana seumayang." "Man peue masalah, mak?" "Jok bui." "Meunyoe meunan ubé nan bui tateumanoe ka cukôp hék." Ureueng-ureueng pumanoe trok. Maka berterima kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geumeudoa lé Nabi, "Bèk di donya, ya Allah." Berarti meunyoe bèk di donya, di akhirat akan terjadi. Tameudoa lé tanyoe mandum tameulakèe bak Allah. Ya Allah, bèk neupeuhina kamoe donya dan akhirat. Wa akrimna, ya Allah, wa la tuhinna. Neupeumulia kamoe, ya Allah, bèk neupeuhina kamoe. Maka salatlah. Maka geujoklah peurintah salat oleh Allah keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 50 watèe, nyang keumudian lheueh geulakèe keu ureueng lé Nabi tinggai limong watèe. Nyoe keuh salat, hadirin berbahagia, sebagai tiang agama. Maka perbaiki tiang dengan baik dan benar. Han gèt tiang meunyoe kon tabangon ngon ileumèe. Karena meunyoe hana ileumèe, hana tateu'oh cara bangon tiang. Hana teu'oh taharah, hana teu'oh keu seumayang, hana teu'oh toh bateue, toh sah, toh rukun, toh nyang sunat, toh nyang hai'ah, toh nyang ab'ad, nyang ab'ad. Pajan tasujud sahwi, watèe kiban tasujud sahwi. Ya, meunan, kiban meunyoe leubeh rakaat atau meunyoe kureueng rakaat. Nyoe mandum ileumèe, ileumèe untuk membangun tiang tadi. As-salatu imaduddin. Salat itu tiang agama. Maka meunyoe tiang hana gèt, hana mungken laén gèt. Maka awai-awai geupeuriksa singoh di akhirat adalah salat. Perbaiki salatmu supaya yang lain juga akan dinilai Allah Subhanahu wa Taala. Ketika salat tidak benar, maka dikatakan dia tidak salat. Dan ketika ureueng hana seumayang, hana agama ureueng nyan. La dina liman salatalah. Hana agama bagi ureueng nyang hana seumayang. Nyan bèk neupeugah gata haba ndeuek. La dina liman salatalah. Hana agama bagi ureueng nyang hana seumayang. Bunoe na seumayang, salah. Salah yang terus-menerus karena dia bekerja tanpa ilmu. Maka meunyoe hana ileumèe, maka seumayang hana beutôi. Ketika tidak benar, maka dianggap tidak salat. Ketika tidak salat, maka la dina liman salatalah, maka hana agama bagi ureueng nyang hana seumayang. Ketika seumayang hana, maka agama hana. Meunyoe agama hana, pakiban mungken cara geutampong atau geunilai terhadap ibadah-ibadah nyang laén, sementara agama hana geuanggap oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peunisi yang berbahagia, salat, puasa dan sebagainya, nyan nyang tapeubuet nyan adalah nyan bukti na keuimanan geutanyoe bunoe, maka teulaksana nyang zahir karena ada dorongan nyang batin. Nyang batin perlu beuna cahaya-cahaya. Peue cahaya? Beumeusinar iman. Ngon peue sinar? Ngon ileumèe. Ilmu nurun ala nuri. Ileumèe nyan teungku cahaya di atas cahaya. Maka peureulèe ileumèe, maka fungsikan dayah, fungsikan majlis taklim, beukait beulazim beujeuet keuwajiban bagi geutanyoe untuk tameurunoe keu malém supaya lepas daripada dosa dengan Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu yang berbahagia, kiban tacara dan pat tatanda beutôi seumayang keudroe ureueng. Seumayang barô beutôi. Ka beutôi lahé batén keutika seumayang ka na fungsi. Meunyoe gohlom na fungsi seumayang, nyan gohlom beutôi seumayang. Toh kiban cara bukti? Salat yang benar adalah ketika salat sudah berfungsi sebagai salat yang tanha anil fahsya'i wal munkar. Ketika salat dapat mencegah diri orang yang melakukan salat itu daripada perbuatan keji dan mungkar. Ka ék teujaga. Pakon ka ék tiang bunoe tiang. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Sibarang gasoe nyang ka ipeudong seumayang, ka ipeudong agama. Maka ini bukan mendirikan salat. Yang dalam hadisnya teungku, soe nyang ka ipeudong seumayang, bukan melakukan salat. Bukan siapa yang melakukan salat, tapi siapa yang telah mendirikan salat. Peudong ngon seumayang beda. Kon mandum seumayang idong, tapi meunyoe ka idong seumayang, nyan ureuëng seumayang. Peureulée seumayang beu idong. Kiban idong? Menjaga kekokohannya, tidak goyah dengan yang lain-lain, tetap salat nyoe nunggu tidak menjadi hancur amalan salat gara-gara perbuatan-perbuatan lain yang tapeubuet yang terlanggar aturan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sibarang gasoe ditinggai seumayang, berarti dia telah meruntuhkan agamanya. Ketika agamanya runtuh, maka salat yang digunakan, yang dilakukan bunoe, hadirin berbahagia, salat yang tidak bisa menghasilkan fungsi-fungsi salat, maka takalonlah, maka takalon dalam realita kehidupan. Seumayang na, meujudi na, nyang gohlom beres seumayang. Seumayang na, meujudi na, seumayang na, puasa na, boh jakeuet na, fitnah hanjeuet hana. Seumayang na, mupat na, seumayang na, cok lakoe gob na. Seumayang na, peuplueng inong gob pih na. Nyan seumayang lom. Ya, meunan nunggu. Jadi, kon mayang-mayang, ya. Nyan Nabi, hadirin berbahagia, geucok peurintah seumayang nyan, geuék keudeh u langét, geupeuék lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan proses nyan hana payah peugah lé, tiep-tiep thon na ureuëng peugah. Tapi nyan tu takaji keumbali sagai teungku, toe-toe nyang taanggab peunteng malam nyoe. Pakon ibadah laén geupeutrön u donya? Ibadah puasa, Jibril nyang trön. Ibadah jakeuet, Jibril nyang trön bithèe bak Nabi Muhammad. Ibadah haji, Jibril nyang trön. Tapi ibadah salat, hanjeuet, hanjeuet mewakili, beulangsong. Nyang meutanda nyang peunteng that, nyan ibadah nyang luar biasa. Geujok lé Allah kepada manusia nyang luar biasa, lewat peristiwa yang sangat luar biasa, yaitu peristiwa Isra dan Mi'raj, hana akan lé terjadi sampai kiamat donya oleh siapa pun. Maka peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe adalah peristiwa yang sangat fenomenal, yang aneh that-that bagi berbagai dalam pandangan manusia dan dialami oleh manusia biasa, han terjadi, sangat fenomenal. Hanya dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak malam 27 Rajab. Maka muliakan Rajab. Muliakan Rajab dengan aktivitas ibadah. Ya, geupeugah lé ulama, termasuk lé Syekh Abdul Qadir Jailani, Rajab adalah syahrul asab. Syahrul asab artinya bulan yang geutumpah ruah rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. 27 Rajab Nabi Muhammad Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tuhan tunjukkan tanda-tanda kebesarannya untuk tamsilan bagi umat Islam sedunia. Lihat tamsil leumah. Leumah tamsil demi Allah Subhanahu wa Taala. Teumasok na kalon sidroe ureuëng tuha geujak ka bungkôk, ka utok yok, mi basa geutanyoe mi ngon tungkat, ka utok yok. Tuha that-that, meu-meu bak geujak. Geutanyong lé Jibril, lé Nabi Muhammad, "Jibril, nyan peue makna? Ureuëng tuha yang berjalan pakai tongkat itu siapa?" "Nyan Muhammad, umu donya jinoe." Umu donya pada saat Nabi geumi'raj geukalon nyan, umu donya jinoe geupeugah lé Jibril. Masa Nabi Muhammad nyan meunan ka umu donya. Maka pantas uroe nyoe mi dek na ka meutamah. Asoe donya nyoe le jawai, karena umu donya ka tuha that. Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad keluar angkasa menjemput salat, salat yang fardu bagi umat Islam lima kali dalam sehari semalam. Salat yang fardu bagi umat Islam lima kali dalam sehari semalam. Siuroe simalam limong boh watée. Mé takira keu minét, nyang 4 minét, nyang 4 rakaat takira limong ju, tapeukoh keu nyang 2 minét pih limong cit. Berarti nyang limong watée, 5 kali 5, 25 minét. 24 jeuem siuroe simalam geubi watée. 25 minét hana teungku keu Allah. Pakon kriet that. Nyan 20 minét nyan keu Allah, kon keu Allah, kon tajak peurayeuk Allah. Allah dak na roh tanyoe rayeuk. Membesarkan asma Allah geubi laba geutanyoe. Singoh bèk teungiek-ngiek di akhirat. Lam neuraka. Syahrul Asab tapeumulia ngon puasa. Syahrul Asab tapeumulia dengan bersedekah, dengan bertakbir, bertasbih, baca tahmid. Singoh lam syeuruga, nyang keu ureueng nyang peumulia Rajab nyan teungku, geubi ié krueng, krueng nyang nan jih Nahrul Laban, sungai susu. Ya. Nahrul Rajab. Sungai lam nyang ureueng peumulia buleuen Rajab ngon puasa, ngon keugiatan ibadah. Maka singoh ié susu nyan geubi di akhirat. Ureueng laén nyang hana tom peumulia buleuen Rajab, jangankan jieb toe han jieb. Ié susu di akhirat teuh tajieb, hana teuingat teuh keu hana haleue. Dalam donya nyoe peue na tapajoh lé nyoe teuingat. Ibrahim. Meutuléh bak pluek 100% halal, nyang tuléh hana jeulaih. Watèe ka na ubat, ubat susu minuman na 16 thon ka ijieb lé aneuk miet tanyoe. Keudroe ka na temuan, susu pulan mengandung ini, jangan minum lagi, ureueng ka troh. Tapi ya gaya masalah. Geutanyoe meunan dak bak jalan na kalon, nyang uruek han dho-dho uruek bak teungoh jalan, meunyoe gohlom patah uruek meusiat dho. Na teuingat na resleting nyang meuresleting luweue, pajan meugantoe. Resleting nyan awai, ante ka meucruk, kulét-kulét teumurun bak resleting, nyan watèe barô ipeugah barô. Selalu masalah meunan, tanyoe belajar dari kejadian. Nah, ante ka lheueh mupok ureueng-ureueng barô na lampu bak teungoh tutoe, mana. Ka lheueh mupok ureueng peurunoe droe nyang barô teupeugah. Selalu lagèe nyan, hana tindakan preventif, tindakan pencegahan, hana bagi tanyoe. Le hana, nyang meunan. Tapi teungoh idéh, ié tuak, ié arak, jieb laju-laju. Sabab lam donya hana geujieb lé Nabi nyoe, watèe geupeutreun lé Jibril. Geupeutreun tuak, geupeutreun arak. Watèe Nabi menjelang geumi'raj, ata mi'raj nyan dari Palestina, dari Baitul Maqdis, ék geudeh watèe nyang keu mi'raj. Nyang geudeh bunoe Isra. Ya. Dari Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa nyan Isra. Ka. Nyan watèe nyan menjelang ék, geupeugah geurah bak Jibril geupeutreun minuman, peuet macam. Ha, peue-peue geupeutreun? Arak, tuak, susu, madu. Nyang geujieb lé Nabi adalah susu dan madu. Hana geujieb arak, nyang geujieb meuteumé jieb di akhirat. Nyang geujieb geupeugah lé Jibril, "Andai kata tajieb arak dan tuak Muhammad, sesat umat gata dalam dunia." Andai kata geujieb arak dan tuak. Sedangkan Nabi bahasanya hana geukheun lé Jibril. Nyoe Muhammad peuet macam, nyoe tuak, arak, madu, susu, dua macam jeuet-jeuet, dua macam han jeuet. Tajieb arak dan tuak binasa, maka bèk tajieb, jieblah lé gata susu dan madu. Hana keuteurangan meunan teungku. Tapi Nabi memilih sendiri. Roh geucok lé Nabi nyang berbahagia. Nabi Muhammad geucok nyang fitrah, nyang suci. Maka Nabi meminum susu dan juga madu. Bahagia gata dan umat gata Muhammad. Maka andai kata tajieb arak dan tuak, sungguh umat gata sesat mandum lam dunia. Hana geujieb lé Nabi, iteumé muak lé awaknyan. Nyang geujieb Nabi teungku walaupun gohlom geutamong lam syeuruga bak masa nyang ka lheueh geujieb ié syeuruga. Lam syeuruga gohlom trok, lam syeuruga geucok ié lé Jibril. Umat Nabi uroe nyoe teungku, lam nuraka gohlom tamong, ié nuraka ka lheueh jieb. Hayeue jih lom. Ha, nyan peuet macam ié geupeutreun. Ha? Arak, tuak, madu, susu. Susu nyang paleng gét, nyang original adalah air susu ibu. Nyan bèk gli deungoe ibu. Kon peugah haba kuto. Supaya jiteupeue lé mandum manusia, teumasok ureueng pidato. Kita telah punya, hadirin berbahagia, minuman yang telah kita minum dari orang tua kita sendiri, dari ibunda yang tercinta. Meskipun dalam keadaan kurus kering, deuk droe geuh, ié susu keu aneuk geuh hana geuabaikan. Hai neubalah, hai lôn balah, hai neubalah lé droeneuh mandum ureueng chik nyang berbahagia. Ngon peue tabalah jasa ureueng chik? Hai. Dan hana geuyue balah lé Allah. Pakon han geuyue? Karena han ék. Nyang geuyue peue cit? Nyang geuyue berbuat baik. Nyang geuyue mengabdi. Wa bil walidaini ihsana. Sebab nyang geukheun balah beuseimbang. Karena tidak mampu, Allah leubeh geuteupeue han mampu tabalah, han geupeuwajéb balah. Meunyoe balah meusti seimbang, hadirin berbahagia. Karena hana mampu tabalah, geuteupeue lam ileumèe Allah. Ini manusia tidak mampu membalas jasa-jasa orang tuanya. Maka han geupeuwajéb balah, nyang geupeuwajéb mengabdi. Maka nyoe mandum beuteugugah até, ureueng syik. Nyoe keunyoe Teungku nyang geuingat-ingat lé Nabi, manakala ka deuh sakét, tidak ada makanan yang dimakan oleh Siti Khadijah, masih juga memberikan susu buat anaknya yang tercinta. Ternyata bak babah Fatimah, hadirin berbahagia, darah meureun-reun roh darah. Pakon? Hana lé makanan nyang geupajoh. Kon susu nyang geuteubiet watèe geubi keu Fatimah Az-Zahra, tapi darah nyang keuluar membuat Nabi selalu teringat kepada Khadijah. Nyang meunan bunda, mandum bunda nyang hadir keunoe mandum, semuanya baik terhadap anak mereka. Maka bèk neudhôt ureueng syik, bèk neubeuntak, bèk meudengking su. Maunya suara kita rendah, lebih rendah daripada suara ureueng syik. Sabab lagèe geupeurunoe lé Allah bak sahabat-sahabat, rendahkan suaramu daripada suara nabimu. Hanjeuet hai nabi luwa rumoh, hanjeuet hai nabi rayeuk-rayeuk, geupeurunoe adab kepada sahabat lé Allah. Tanyoe meunan cit bèk hai mak i luwa rumoh lagèe hai adoe, lagèe mak hai aneuk, beusopan. Bèk deuek-deuek. Ndak ada alasan, alasan apapun, han geumat. Hai mat. Oh, salah ureueng syik dan sebagainya. Ureueng syik nyang salah ngon aneuk na hukuman bak Allah nyoe. Tapi nyang teupeugah nyoe aneuk keu ureueng syik. Wa bil walidaini ihsana. Sedangkan ureueng syik na cit geupeugah lé Nabi, "Akrimu auladakum." Muliakan anak-anakmu. Wa ahsinu adabahum. Ya. Lagèe peumulia aneuk-aneuk tanyoe, geuyue peurunoe adab, baguskan adab-adab mereka. Geuyue peurunoe adab. Adab aneuk terajar lewat tingkah, lewat adab yang ditonjolkan oleh orang tua masing-masing lam rumah tangga. Watèe geuwoe geubeuet saleuem, watèe geuneuk keureuja geubeuet saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi." Deungoe lé aneuk, deungoe lé meulintèe, deungoe lé cucoe. Watèe lakèe idin, "Ayah jak keureuja lé sa neuk." "Gèt, Ayah." "Ho ka mak?" "Nyan na lôn cuba, lôn tuan beurangkat." "Gèt. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tiep-tiep uroe lôn cuba bayangkan. Tiep-tiep uroe laju-laju meunan. Tiep uroe, tiep saat, manakala pulang, manakala beurangkat lagi keureuja, tiep-tiep uroe nyang teutonjolkan, teuajar aneuk geutanyoe. Maka, wa ahsinu adabahum. Perbaguskan, perbaiki adab-adab mereka. Ajarlah. Terutama dengan karakter atau tonjolan-tonjolan akhlak lé geutanyoe dalam rumah tangga nyang menjadi pelajaran kepada aneuk-aneuk geutanyoe sehingga aneuk geutanyoe lembut adanya. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Aneuk meutuah. Ka lheueh neutanoe mi meutuah, ka lheueh neupeurunoe. Meunan sigoe watèe bamprum beurangkaho ju jamé-jamé na lam rumoh. Sampai hana mat meuteumé lam kama, diulang kali mangat biasa. Teubiet neuk luwa lé, praktek lé ibu tu. Assalamualaikum. Oleh tanyoe meunan cit nyang kuat-kuat that woe jula malam rumoh. Nyang woe siteungoh peuet nanti kai beudôh inggop. Nyan cara kode pintoe bèk lagèe neupoh ureueng teungoh. Hui, kuda! Peuéh meugreb-greb, i teungoh lhèe meugreb. I teungoh peuet pih meugreb. Meunyoe tanyoe kuat jak malam, kuat jak duek bak keudè kupi gob malam, nyan hai saba sagai-sagai. Lheueh neukontrol aneuk miet, baik meunoe pelajaran sikula atau pelajaran dayah, ajet neujak siat, neumé kunci. Supaya teuh woe bèk meuganggu ureueng nyang ka teungeut sayang. Nyang keu na ba mayang, keu na ba ulok, neuceureuna, nyoe bukon. Teungoh mangat éh aneuk meupreuek teuh. Teungoh mangat ureueng inong éh meunoe uroe hék keureuja, teungoh uroe hék aneuk tengok ka jaga lom. Ideh jah na teungoh. Ideh jiteungeut watèe éh gob. Watèe ka ibeudôh gob teungoh. Ibang watèe nyan meugrong-grong tu, gèt that tuboh. Jadi mandum-mandum adab nyan tatonjolkan supaya lahir keluarga yang baik dari ureueng syik. Nyan usaha dulu. Jadi doa meunoe. Tameudoa sabe juga aneuk tanyoe. Ya Allah, aneuk lôn beujeuet keu peunolong agama Droeneuh, ya Allah. Waj'alhum nasiran lidinil Islam. Ya Allah, neupeujeuet aneuk miet nyoe mandum keu peunolong agama Droen, ya Allah. Neubri ileumèe kan ulôn, ya Allah. Nyan doa. Tapi useuha bubuet laju. Sehingga aneuk nyoe teutanam akhlak nyang gèt. Meuninggai geutanyoe, geutanyoe nyan keuh nyang peugah ngon doa. Doa dek beuh keu mamak, doa keu ayah dek beuh, ipeuingat lé aduen, lé kak, keupada aneuk-aneuk, keupada adek. Karena ka lheueh tapeurunoe lé geutanyoe, sentiasa hana leupah daripada ajaran gurèe-gurèe bak dayah-dayah dan bapak atau ibu guru nyang na rumoh sikula. Di guru rumoh sikula pih, adak guru olahraga, geudeh olahraga geumeungajar. Nyang tagèt teutap peurunoe akademik. Walaupun geumeungajar olahraga, geumeungajar PKK, kon hana hubungan tentang agama. Tapi meunurot hemat lôn, apapun pelajaran nyang geupeurunoe lé gurèe rumoh sikula, nyang sesat hana peurunoe akan udép. Teutap nyang gèt. Baik-baik di rumah nak ya, na geuteumé kheun meusikrek dulu. Na geuteumé. Jangan kasar kamu sama orang tuamu ya. Teutap geuteumé berbaik sangka kepada pengajar-pengajar aneuk tanyoe. Mam meunyoe dum gurèe sikula meunan teungku, gurèe beuet leubeh lah. Tika kitab geupeuduek keu hai tabailah jasa ureueng nyan, melainkan taserahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga di hati imuboh. Imuboh. Peue imuboh? Lahé dalam kehidupan. Aneuk droen terajar dengan pelajaran yang baik. Sehingga sopan aneuk nyan keu nyang laba. Tutong jaroe bak neutagun bu nyang gadôh. Saban lagèe Nabi bunoe teungku, diteunak meukeue, dirhom ngon batèe, ditiup ramé-ramé, hilang semuanya ketika Nabi mengingat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Perjalanan menuju Allah, perjalanan yang menyenangkan. Maka as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu adalah mi'rajnya orang beriman. Meunyoe watèe ka salat bunoe ka kira mi'raj, dan baru berfungsi salat ketika di luar salat. Ada bekas-bekas salat. Sehingga sidroe aneuk nyang yakin rajin seumayang ka beutôi, ngon mak jih gèt, ngon ayah jih gèt, ngon tetangga jih gèt, ngon masyarakat jih gèt, ngon gurèe jih gèt, nyan bekas salat. Dalam masyarakat gèt, hana gatai gob teungku. Ha, teuja aneuk tanyoe memang ubat. Lahé aneuk, na aneuk tanyoe ada semacam kebanggaan masyarakat. Hana aneuk tanyoe ka gadôh merasa kehilangan dalam masyarakat. Lam masyarakat kehilangan, leubeh-leubeh dalam rumah tangga. Ada orang, ada sesuatu yang tidak sempurna ketika aneuk geutanyoe lam rumah tangga nyang gèt akhlak nyang tadidik bunoe. Hasil daripada gemblengan gurèe dan geutanyoe bersama-sama tadidik, ka gadôh, até gadôh geucok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala, ada sesuatu yang ka kureueng seumangat geutanyoe meusan sang hana paih lé, aneuk teuh hana lé, namun tanyoe teutap ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe target geutanyoe teungku. Target geutanyoe beujeuet keu aneuk geutanyoe aneuk nyang saleh, aneuk nyang taat beragama, aneuk nyang bisa menyenangkan hati orang tuanya, baik udép lam dunia, bisa menenteramkan jiwa orang tuanya ketika orang tuanya kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk tutoe até ureueng nyan bandua, bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk tutoe até ureueng nyan bandua, yoh mantong udép tatutoe até, meunyoe hana lé beutatem sabe takirém doa. Yoh mantong udép tatutoe até, meunyoe hana lé beukayém sabe takirém doa. Hana lé ureueng syiek kanoe bak Allah, meudoa sabe. Lheueh seumayang, ureueng nyang hantom meudoa keu ureueng syiek hana keubeureukataan lam udép. Ureuëng nyang hana tom meudoa keu ureuëng syik, man limong boh watée seumayang hantom meudoa keu ureuëng syik, tidak ada keberkahan dalam hidup. Ingat yoh manyak gata peuhati, geuhira sabe beungoh lam seunja. Mubeuo sakét sijantong até, susah bukan lé ayah ngon poma. Mubeuo sakét sijantong até, susah bukan lé ayah ngon bunda. Beuo sakét aneuëk, seolah-olah perasaan nyang sakét ureuëng syik. Susah. Ho tabak, peue tabi, peue taboh, susah. Meunyoe sakét aneuëk di rumoh sakét, sang-sang man saboh rumoh sakét. Tujoh boh aneuëk miet, 19 boh aneuëk miet, geurawat lé sidroe mak, geumita raseuki lé sidroe ayah. Rata-rata ureuëng tanyoe Aceh Teungku cit sidroe mita lapan tanyoe. Rata-rata. Jareueng sidroe-droe na mandua hareukat. Lapan boh aneuëk miet, geurawat lé sidroe mak, geumita raseuki lé sidroe ayah. Nyang keuneuk peugah, watée lapan boh aneuëk meunoe ka rayeuk. Ka rayeuk ka jeuet keu manusia nyang baik, manusia nyang sukses. Pertanyaannya, adakah kedelapan mereka sanggup dan mau merawat orang tuanya? Watée lapan boh aneuëk geurawat lé sidroe mak, geumita raseuki lé sidroe ayah, luar biasa. Tapi kadang-kadang na Teungku meutuah di antara aneuëk geutanyoe. Sidroe tok mak, sidroe ayah. Sakét mak sidroe rumoh sakét, lapan boh aneuëk hana meusoe jaga rumoh sakét. Po nyoe meudawa, po jih meudawa, po jih meudawa, hai bukét lé, ya yôh dah panté jumpo. Lapan boh aneuëk panté jumpo dia yôh ma nyoe. Nyoe lakée man. Bék teujadi ateueh nyoe ateueh droe dan ateueh lôn. Ureuëng syik jih ka tuha na daya lôn, hana tamé-tamé, geukheun latée, sabe-sabe tuha geupeugah-peugah. Tanyoe di tuha jak boh lé aneuëk. Hai keubah di rumoh bék rhoi rhah ék di saboh watée. Mu watée-watée geurhah ék geutanyoe. Mu watée-watée geupeumanoe geutanyoe. Geuuet bak tuboh kalang nyang hana leukang-leukang, geuboh minyeuk-minyeuk, geupaya beugleh takue aneuëk. Geusatoh beungoh deungon dua geubeudôh éh awai. Kuah hana geusatoh beuna kuah beujeuet bu. Boh iték saboh aneuëk lapan kiban cara geuolah deungon dua bui teumé pajoh bu aneuëk jak sikula. Droe kayém deuek, tapi ureuëng syik kayém geupeugah ban hana peue-peue, mak ka lheueh, ayah ka lheueh, jak ju awak gata sikula. Jak ju jak beuet aneuëk meutuah. Supaya gata bék saban lagée kamoe mak, bék saban lagée ayah. Kiban muphom bék saban. Kamoe hana carông gata beucarông. Kamoe hana hayeue gata beuhayeue aneuëk. Kamoe sang-sang nyoe hék that mita raseuki bi ibu gata. Singoh awak gata aneuëk bék hék that mita raseuki tabi ibu aneuëk gata. Cukup gét budi bahasa, budi pekerti orang tua. Kita sendiri tidak sanggup membalas, maka Allah hana geupeuwajib balah. Nyang geupeuwajib lé Allah adalah pengabdian. Artinya geupeuwajib mengabdi semampu dan yang kita mestinya mengabdi kepada mereka. Sabab nyang geupeuwajib balah, balah mesti seimbang. Nyoe tidak ada kesanggupan, takut meudesya geutanyoe, maka han geupeuwajib balah, geupeuwajib mengabdi sagai. Mudah-mudahan banmandum tanyoe nyang hadir lewat momen Isra dan Mi'raj nyoe, peulom dari pelajaran-pelajaran nyang ka lheueh teupeugah, baju-baju sapeue meunakan, menjadi bahan renungan geutanyoe, menjadilah geutanyoe ureuëng hamba Allah yang taat dan menjadi anak-anak yang mampu dan mau mengabdi, berbuat baik kepada kedua ureuëng syik geutanyoe. Semoga ureuëng syik geutanyoe nyang udeb bahagia, nyang gawab Allah beujeuet asoe syeuruga mandum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الملك كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا والمسلمين إلى أحسن الأحوال. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ثبت قلوبنا على دين الإسلام. ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأهل بيتنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برحمتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من السعادة ولا تجعلنا من الشقاوة. اللهم يا مطول الأمور، طول أمورنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله يا مولانا، oh ya habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, titi halo lagi tajam bék meusireuet tapagaki. Allah ya maulana, oh ya habibi, neupreh kamoe bak ulée titi. Disinan neupreh, oh ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Demikian dakwah kita yang malam ini dalam rangka Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkenan, bermanfaat, berfaedah keu geutanyoe mandum. Salah dan silap, karut dan cupa, kadang na gasa na lôn tuan kepada Allah, lôn tuan lakée ampun kepada gurée, teungku, bapak, ibu sekalian, pendengar dakwah malam nyoe, lôn tuan lakée maaf, beri tata maaf, billahi taufik wal hidayah, wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.